kanta Megson. Bisan todo naani kudik ko. Pero masipyat gyud mi. Pero ang pagkanindot kay among gihalad para sa Ginoo dili inyo ha. Og na action ko kabalaka Megson kay naaday si bro kuan ning atong igsoon nga si Kuya ano? Brian, action puta kabalaka ba? Oh. Sige Megson, kaning among awit Megson, makatsatsa kita ni. Kung kamo diha, katsatsahon mo, tsatsa lang mo. Nga, ang kaning lyrics sa among awit, pagkatamis. Megson, sa pagsimba palang daan, masinati nimo nga makaingon ka nga pagkatamis kay sa pagsugod sa ram sa panimbahon, napuno na ka sa Holy Spirit. Sa imo palang pagsimba, nibati na nimo ang katamis. Makanta man o pulong sa Ginoo o dita maglangay. Naaratay asam tukuan lyrics. Sige.